ntawm no yog peb tshav pob npis khes xeev Npoj Kaub, peb tshav pob npis khes xeev Npoj Kaub teeb tsa nyob rau ntawm lub zos Thoob Xeem Cas moos Huaib Xais xeev Npoj Kaub. Nyob nruab deb ntawm tus choj hla dej Nab Qhoom Huaib Xais Xeev Qhoom kwv yees li 7 ki lo mev. Nyob rau txoj kev ncaim mus lub zos Huaib Xa Las kwv yees li 1 ki lo mev. Peb lub tshav pob npis khes tsis yog yuav muaj tshav pob xwb, peb tseem muaj xws li tsev so, chaw ua zaub mov noj, muaj pas dej, muaj pas ntses rau sawv daws tuaj mus nuv ntses ncig ua si thiab. Tsis tas li ntawd xwb, peb tshav pob npis khes haj tseem muaj tshav ncaws pob, tshav ncaws pob tawb, tshav ntaus pob thiab tshav ntaus pes taas. Tshwj xeeb tshaj plaws peb tshav pob npis khes xeev Npoj Kaub tseem muaj xws li kis las qaib sib ncaws thiab. Yuav qham nyob rau ntawm peb tshav pob npis khes xeev Npoj Kaub txhua txhua hnub vas xuv. Yog li ntawd thiaj li xav thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog tsoom tub ntxhais hluas, nej txhua leej txhua tus tsis hais nyob rau lub teb chaws twg, thov caw nej sawv daws tuaj mus ntoj ncig xyuas peb tshav pob npis khes xeev Npoj Kaub tau txhua txhua lub sij hawm. Kawg no thov ua tsaug rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom tub ntxhais hluas uas nej tseem tau tuaj txhawb nqa peb tshav pob npis khes xeev Npoj Kaub ua ntu zus los txog rau niaj hnub no. Txuas ntxiv no thov caw sawv daws mus ntsib nrog rau peb tus tub hu nkauj Ntsais Vaj yom, thov ib lub suab txais tos Ntsais Vaj yom. Nyob zoo, rov qab tuaj ntsib nej sawv daws na. Txhob tsaus ntuj luaj li. Kuv xav pom cov nyob puag pem tshaj na. Los na yog, hmo no rov qab tuaj ntsib nej nyob ntawm BK no na. Kuv yuav muab kev lom zem xauv npo rau hmo no tsis pub kom ib tug pem tsev hlo li na. Puas muaj cov tuaj Vias Cas tuaj tsa tes hlo? Tuaj Vias Cas tuaj na. Yog li no kuv muab fi kiag mus rau cov tuaj thiab rau Vias Cas no tuaj ntej na. Yog li no, xiam qhov tias ci zog yog kuv tsis pom nej li na. Yuav mloog txoj nkauj lom zem los yog tu siab? Lom zem los tu siab os? Tu siab los? Tam sim no mas tu siab ua ntej na yog, ib pliag mam lom zem na puas yog? Lom zem ua ntej yog li na. Los puag tim Thaib los sab tshaj kuv na. Los txog tim no ces nqa tau lub suab tawg tag los rau nej xwb na. Los rau peb qho los ces suab puas tas lawm tab sis txawm li cas los thov sawv daws zam lub txim pub na. Hu tau li cas los peb sawv daws lam mloog li ntawd yom. Yeej xav hais tias yuav nqa kom tau lub suab zoo los rau nej no tab sis mas los txog ces nkaus li suab puas tas lawm, hu tau li cas los mloog li ntawd na. Los peb sib koom mloog ntej na. Hu kiag na. Txawm tsis hais los koj yuav mus, ntsia koj ntsej muag xwb yeej paub tias koj hlob. Koj tsis xav xav dab tsi ntau ntau tus hlub, yeej paub zoo hauv koj siab nws xav li cas. Koj tsis txhob poob siab, yog koj tsis hlub kuv no tiag, kuv yeej tsis ua rau koj nyuaj siab. Tsis txwv koj txoj hau kev, tsis txwv koj lub siab ntshaw, yeej paub tias hlub mus los yuav mob lub siab. Cia koj mus hlub nrog luag, tsis ua li cas li os. Yeej paub tias kuv no zoo tsis phim koj. Koj tsis txhob poob siab, yog koj tsis hlub kuv no tiag, kuv yeej tsis ua rau koj nyuaj siab. Tsis txwv koj txoj hau kev, tsis txwv koj lub siab ntshaw. Yeej paub tias hlub mus los yuav rau koj tso, cia koj mus hlub nrog luag, tsis ua li cas li os. Yeej paub tias kuv noj zoo tsis phim koj, ua ntej txoj kev sib hlub ntawm koj thiab kuv yuav tag mus. Kuv xav nug ib los tias koj puas tseem hlub kuv, ua ntej koj yuav hloov siab, thov tig los saib kuv ib muag, ua ntej koj thiab kuv yuav tag mus ib txhis. Thov lub suab qw seb. Ua tsaug ntau ntau. Mus no, peb yuav nyob txog puas 9 moos os? 9 moos los puas yog? Txawm li cas los kuv yuav nej siab na, nej hais tias mus thaum twg ces kuv mus thaum ntawd xwb. Yog puas yog? Nej hais tias mus thaum twg ces mus thaum ntawd xwb na. Kuv nyuam qhuav xav hais tias leej twg nqa npias los kuv haus no los thiab, ua tsaug na. Nkauj muam nraug nus no los? Tij laug, puas yog hmo no koj raug tso na los? Txawm li cas los koj tus tij laug thov lawm kuv yeej yuav tsum muab pub rau koj na. Tab sis hmo no muaj cov phooj ywg tuaj coob npaum li no na, txawm tias tu siab me ntsis los koj nco ntsoov tias hmo no yog hmo sawv daws tuaj lom zem puas yog? Tus hlub muab cia rau tag kis koj mam mob siab ib leeg na. Hmo no tsis pub koj mob. Yog li no, kuv pom ib tug nyob puag pem no kuv yuav paub nws sub na. Peb cim kev lom zem mus ntxiv na. Peb yuav hu Nkauj Ceev los Nkauj Qeeb? Dab tsi na? Nkauj Qeeb no los? Tam sim no nej tseem yuav Nkauj Qeeb xwb yog? Ua li kiag, kuv yuav tas cai nej na Nkauj Qeeb. Hu ua ke na. Txij thaum yus los txog tas no, tsis tau thov leej twg ib zaug, thiaj txhob caug thov koj hnub no, thov koj txhob mus. Kuv tseem tshuav dab tsi tsis zoo rau koj, koj thiaj ua hnub ua hmo yuav khiav yuav ncaim kuv mus. Koj tej lus zoo hnub no nws dua twg tag, hlub koj npaum cas koj yeej paub zoo los sav. Cas koj tseem dag kom kuv mob siab rau koj, tsis hlub tsis nco, tua kuv tuag tso koj mam mus. Koj nrog luag mus, luag ntxhi caij lub tsheb liab, tsis tig los ntsia xyov kuv yuav zoo li cas. Thov saib tom qab leej twg yuav tuag rau koj, yuav ua cas nyob yog tsis muaj koj nrog kuv nyob. tseem tshuav dab tsi tsis zoo rau koj, koj thiaj ua hnub ua hmo yuav khiav yuav ncaim kuv mus. Koj tej lus zoo hnub no nws dua twg tag, hlub koj npaum cas koj yeej nkag siab los sav. Cas koj tseem dag kom kuv mob siab rau koj, tsis hlub tsis nco, tua kuv tuag tso koj mam khiav. Koj nrog luag mus luag ntxhi caij lub tsheb liab, tsis tig los ntsia xyov kuv yuav zoo li cas. Thov saib tom qab leej twg yuav tuag rau koj, yuav ua cas nyob yog tsis muaj koj rau tag kis. Zoo li cas, cas tsis hnov ib lub suab qw li? Ua tsaug ntau na yog, thov kom cov muaj suab nrov nrov no, xyoo no thov kom ntsib kev noj qab nyob zoo na. Cov tuaj ntawm no na, tib co tsis mob siab xwb puas yog? Puas muaj leej twg mob siab? Leej twg mob, leej twg mob? Ib tug mob yog. Yog li no, thov muaj txoj nkauj tsis ntxim siab tsis qhia no fi mus rau tus mob siab mo no na. Puas yog? Yog no thov lub suab saib. Tsis ntxim siab tsis qhia na. Nej yuav tsum ncaj nej cov hlub na, nej tsis nyiam mas yuav tsum qhia lawv tias kuv tsis nyiam koj no na, mas lawv thiaj li tsis muaj mob siab rau yus na. Thaum kawg thiaj li tsis los mloog txoj nkauj hais tias tsis ntxim siab no na. Mloog ke na, hu tau li cas los hu, tus twg mob siab mas yuav tsum nrog kuv hu ua ke na thiaj yog mob siab na. Yog li no tsis pub nkim sij hawm kiag na. Muaj lub siab thaum koj tsis hlub kuv, thaum koj hloov siab hlub dua lwm tus, koj tsis ntshai mob kuv siab. Nkim sij hawm kuv ua zoo rau koj, cas nws yuav mob siab tag npaum no. Xav tsis txog tias koj yuav siab phem, txawm hlub yuav kev koj lawv los kav liam, tsis pom qab tu siab, mob lub siab los mam li ua. Tsis ntxim koj siab, cas koj tsis qhia, kev puag thaum ub, thaum wb nyuam qhuav sib ntsib, tsis tau mob siab rau koj. Los hnub no kuv tso tsis tau koj, koj ho yuav muab txhiaj ua neej nyob. Tsa tes na, leej twg zoo nkauj zoo nraug na, leej twg xav zoo nkauj zoo nraug tsa tes na. Cov tsa tes no twb tso zoo nkauj zoo nraug xwb. Ua tsaug, ua tsaug na, ua tsaug. Txawm hlub yuav kheev koj lawm los kav liam, tsis pom qab tu siab, mob lub siab los mam li ua. Tsis txim koj siab, tsam koj tsis qhia, qe puag thaum ub, thaum wb nyuam qhuav sib ntsib. Txawm hlub yuav kheev koj lawm los kav liam, tsis pom qab tu siab, mob lub siab los tsis ua cas. Tsis ntxim koj siab, tsam koj tsis qhia, puag thaum ub, thaum wb nyuam qhuav sib ntsib, tsis tau mob siab rau koj. Ua tsaug na yog, ua tsaug rau cov ob tug phooj ywg thiab nej cov muam nej tseem muab dej siab rau kuv na. Thov kom xyoo no neb thiab neb cov tus hlub na yog, thov kom nej thiab nej tus hlub ntawd mas sib sib hlub na. Kuv xav hais tias cov tuaj ntawm no na, tib co zoo nkauj zoo nraug xwb yog puas yog? Cov tuaj tim Thaib tuaj ne puas muaj? Tsa tes seb leej twg tuaj Thaib teb tuaj. Txawm li cas los yeej zoo siab kawg nkaus, nej tseem tuaj sab puag tid tuaj koom peb nyob rau ntawm BK no thiab na. Kuv cia siab hais tias lwm xyoo peb nyuam rov sib ntsib thaj chaw no xwb na. Hmo no puas muaj leej twg xav haus npias? Leej twg xav haus npias? Yog tias xav haus npias no thov ib lub suab seb. Yog li no mas hmo no tsis pub tus raug tso tuaj rau hauv no li na. Cov hauv no tsis muaj cov raug tso yom puas yog? Muaj ib tug mob siab nkaus xwb na, dua li tsis yog raug tso. Yog li no nco ntsoov na, haus npias no mas yuav tsum haus tsis kav lom zem xwb, txhob muab haus mus rau tus neeg uas tso yus ntawd na. Tsam ib pliag yus tsis nco qab yus tus kheej yus ho muab haus dhau mus lawm ces thaum ntawd yus rov qab txim txom yus tus kheej li cov laus hais na. Yog li no, hmo no muab fij rau cov uas haus npias nyob rau hmo no na, tshwj xeeb tshaj muab fij mus rau cov tij laug uas nej tuaj deb deb tuaj thiab na yom. Los peb sib cog mloog txoj nkauj tias haus npias vim koj no na. Raug tso lawm ces taug kev tuaj mus haus npias, dawm kev tu siab thiab dawm txoj kev nco koj. Nkag tsev teeb liaj haus npias rau txhua lub tsev, vim koj siab phem kuv kuv thiaj li zoo li no. Yog koj thaum twg ces kawg tuaj mus hauv cawv, zoo fwb koj kawg thiab qaug kom txhob nco qab. Xav ua neej npab thiaj li tsis nco xov koj. Ntuj tas li no los kuv lub siab tseem mob. Au, ช่วยกันร้องแล้ว ช่วยกันร้อง Muaj ntws vim yog koj xwb, koj puas paub tus neeg siab dub hauv npiaj thaum twg los twb tsis zoo lub siab. Tus neeg siab dub, txij hnub koj tso kuv tseg, ntawm kuv no ces yeej zoo li no txhua hnub. Es koj puas nco kuv li kuv nco koj thiab na, tus neeg siab phem? Thaum yog thaum twg zoo li lub siab mob mob, vim kuv tseem nco thiab tso tsis tau koj tseg. Rau txoj lawm es thiaj li hu zaj nkauj no. Nyob hauv ntiaj teb, koj yog tus kuv tu siab tshaj. Hauv npiaj thaum twg ces kuv lub kua muag ntws, vim nco koj xwb, koj puas paub tus neeg siab dub hauv npiaj thaum twg los twb tsis zoo lub siab. Tus neeg siab dub, txij hnub koj tso kuv tseg, ntawm kuv no ces yeej zoo li no txhua hnub. Es koj puas nco kuv li kuv nco koj? Ua tsaug na, ua tsaug. Tsis haum npias ces zoo li kuv nco nco koj, vim kuv tseem hlub thiab tso tsis tau koj tseg. Rau txoj lawm es thiaj li hu zaj nkauj no. Yog tias koj nyob hauv BK qhia tias kuv nco koj puas yog? Ua tsaug na. Puas mloog ntxiv lawm? Tseem xav hu kawg tab sis zoo nkaus li kuv cov tub tes tub taw no sab kawg nkaus li. Yog li no tseem tshuav ob peb leeg lawv tseem los ntsib nej na. Tseem tshuav tus muam Yasmin los deb deb sab teb chaws Amelikas los thiab. Tseem cia siab hais tias nws yuav los ntsib nej nyob rau hmo no na, ib pliag no xwb nws los ntsib nej na. Yog li no sib ntsib ib pliag na yom.